familias y tanto el entorno en el que uno se va criando es difícil. Relleno 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Bienvenidas, personas oyentes, a los sonidos de la calle. Mi nombre es Fernando Gargano. En primer lugar, queremos dedicar este programa a lo que no puede tocarse con las manos, a la alegría, a las relaciones, a la utopía. Queremos decir que estamos bastante al tanto de lo que pasa en el país, no tanto de lo que pasa en el mundo, un poco menos. Sabemos que los tiempos son difíciles y se nos ocurre que la alegría puede ser un arma perfecta quizás. Sin alegría no hay esperanzas, sin un buen ánimo no hay posibilidad de lucha. ¿Para qué luchar si no hay ánimo? Además queremos jugar, queremos desacralizar. Pero como somos personas temerosas de los dioses, nos la vamos a tomar con figuras más débiles. Iremos contra próceres, contra ídolos o contra figuras intocables de nuestra cultura, de nuestra sociedad. Porque sí, por joder nomás. Secándose al sol, se ventilan sobre Buenos Aires. Unos tipos pasados de alcohol se calcinan sobre Buenos Aires. Influenciable, apaciguable, sos tan fácil de entusiasmar. Articulable, masticable, siempre listo para llevar. Hablando de amor, se persignan sobre Buenos Aires. Y una reja en el corazón te lastima, pobre Buenos Aires. No es de hippie ni moderna que te hablo de libertad, no. No seas retro y acordate que ese sushi nos cae mal.
que si la música en tu vida es tu única salida, no da. Pensá, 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 pensá y un poquito bailar, que si la música en tu vida es tu única salida, no da. Pensá, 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 pensá. Un poquito bailar, que si la música en tu vida es tu única salida, no da. Iván, Iván, Iván de Pineda. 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 Escuchamos Iván de Pineda por La Secuela. La secuela es Araí Pinto Castro en voz, Doggy Rodríguez, voz, piano y sintetizador, Mariano Pelli en bajo, Santiago Aguilar batería. Aquí toca Catriel la guitarra eléctrica también. Los sonidos de la calle, música y palabras. Hay marcas en el lenguaje, expresiones, guiños, que delatan de dónde viene tal o cual persona. Ustedes ya se habrán dado cuenta que venimos del ámbito de la filosofía, no de la academia, aunque es cierto que pasamos allí un tiempo prudencial, pero nos parecemos más a un falso médico que a un filósofo de chapa en puerta, hay que decirlo, aún ejerciendo. Ya el recurso de usar el plural levanta sospechas, pero bueno, estamos en el baile. Ustedes saben también que hemos tejido relaciones, que tenemos amistades acá en el mundo, a lo largo del tiempo. Y bueno, acá tenemos una carta que nos escribe alguien, un amigo, el amigo Feuerbach, del pasado escribe. Él murió en 1872, ni fútbol había. Nos dice, querido Fer, me dice, te envío algunas cosas que estuve pensando. Van con eso de desacralizar. Humildemente, fui pionero en eso de dar vuelta a las cosas que se piensan. Si podés decirlo, paso un poco, salteo renglones. Dice, Dios es una creación humana. Las personas atribuyen a Dios sus propias cualidades y proyectan en Él lo que necesitan y no pueden lograr. Ojo, me dice, ojo porque hay religiones que proponen cumplir deseos inalcanzables. Y en ese balurdo vamos dejando de lado los deseos alcanzables. Por ejemplo, una vida mejor. No sé, lo de balurdo no es muy alemán, pero él lo usa. Sigo leyendo. Después se queja un poco, me parece. Yo sé que vos leíste mucho de Karl Marx, que aprendió mucho de mí. Viste que a él le gusta dar vuelta a todo. Lo hizo conmigo, con mi pensamiento. Y la crítica que me hace, entre nosotros, te digo que está muy buena. Fíjate en esto, si podés leerlo en el programa. Voy a leer pasando un poco, a ver. El fundamento de la crítica antirreligiosa es que la persona hace la religión y no la religión a la persona. Pero la persona no es un ser abstracto, ubicada fuera del mundo. La persona es el mundo de las personas. Es el Estado, es la sociedad. Este Estado, esta sociedad producen la religión. Una conciencia del mundo invertida, porque ellas mismas son un mundo invertido. Pasemos un poco. Es la realización fantástica del ser humano, porque el ser humano carece de verdadera realidad. Por lo tanto, la lucha contra la religión es indirectamente la lucha contra ese mundo, para el que la religión es su aroma espiritual. Esto es Marx, es de lo que llama la crítica de la filosofía del derecho de Hegel. La miseria religiosa es al mismo tiempo la expresión de la miseria real y la protesta contra la miseria real. La religión es el suspiro de la criatura atormentada, el alma de un mundo desalmado, y también es el espíritu de situaciones carentes de espíritu. La religión es el opio del pueblo. Opio en el sentido, esto lo digo yo, en el sentido de que calma el dolor, en el sentido de escape, como tomarse un vino,
o el opio, que calma el dolor, un analgésico. En ese sentido se habla de religión como opio del pueblo. Creo que estos dos están hablando de eso. Duele tanto vivir que bueno, la religión es un calmante. Renunciar a la religión, sigue diciendo Karl Marx, renunciar a la religión en tanto dicha ilusoria del pueblo es exigir para una dicha verdadera. Esto es lindo. Exigir la renuncia a las ilusiones correspondientes a su estado presente es exigir la renuncia a una situación que necesita de ilusiones. Por tanto, la crítica de la religión es en germen la crítica de este valle de lágrimas, rodeado de una aureola de religiosidad. Esta frase es muy bonita. Después lo voy a leer más tranquilo, más lento. La crítica arrancó las cadenas a las flores ilusorias. La crítica a la religión, digamos. Esto lo dije yo. No para que el hombre, la persona, soporte las siniestras cadenas desnudas de toda fantasía, sino para que se desembarace de ellas y recoja flores vivas. Ahora nos vamos a dejar de jugar un poco, no nos vamos a hacer los piolas y expliquemos, así se entiende mejor. Feuerbach fue un filósofo que cuestionó de alguna manera lo que es el pensamiento religioso. Lo que estuvo diciendo Feuerbach al principio es que en un mundo de sufrimientos, las personas han creado a las existencias divinas en diferentes lugares del mundo y de la historia. Un mundo de tristezas genera esperanzas en cualquier lado cuando no hay de dónde agarrarse. Tal vez es más fácil pensar en una vida feliz, en una trascendencia, que en una vida terrenal, cuando para esa felicidad habría que luchar, organizarse, enfrentar, y eso a veces aparece prácticamente imposible. ¿Quién no se asusta ante la inmensidad del poder sobre las personas oprimidas? Entonces lo que hace Feuerbach de alguna manera es, cuestionar la religión. Y lo que hace Marx es, a su vez, dar vuelta a eso, darle una segunda vuelta. Pues sí, está bien. La crítica a la religión está bien. Pero el problema es por qué. Hay que arreglar los asuntos terrenales para que no surjan esas ilusiones y esas fantasmagorías de dioses y titanes comandando los destinos de la gente. Entonces sí, ahora se va a entender mejor este párrafo que es hermosísimo. La crítica arrancó las cadenas a las flores ilusorias, no para que la persona soporte las siniestras cadenas desnudas de toda fantasía, sino para que se desembarace de ellas y recoja flores vivas. La crítica de la religión desilusiona a la persona para moverla a pensar, a obrar y organizar su realidad como persona desilusionada, que ha entrado en razón, para que sepa gravitar alrededor de sí misma y en consecuencia alrededor de su verdadero sol. La religión no es más que el sol ilusorio que gira alrededor de la persona, mientras ésta no se decida a girar alrededor de sí misma.
Acabamos de escuchar La Menor en Fuga, un tema hecho por Jacobo López en guitarra, armónica, percusiones, acompañado por Beto Bernasconi en bajo. Este tema lo tomamos del canal de YouTube Pocket Sessions, donde también hay un montón de músicos que merecen ser escuchados. La persona que nos lo recomendó nos dijo que era un hombre de orquesta que nos iba a gustar. Es rosarino, ha tocado en bandas de rock y blues, pasó por bandas como El Vagón, Cocodrilo, Chevy Rockets y otras más. Hay un documental en internet, mismo en YouTube, de unos 6 minutos que lo hace un tal Santiago R, que no sabemos quién es. Es lindo el documental, lo recomendamos. Ahí nos cuenta que es un artesano de la armónica, las repara, nos cuenta que es un laburante, que fue un trabajador, panadero, ha sido músico callejero, creo que todavía sigue siendo un músico de tocar en la calle, en bares, y la verdad que es fascinante. Nosotros lo recomendamos fervientemente. Por supuesto vamos a pasar más de él, ninguna duda de eso. Los sonidos de la calle, música y palabras. Nuestras vías de comunicación. Como ya lo hemos dicho en programas anteriores, tenemos una página web que es losonidosdelacalle.escribentes.com.ar. La idea es estar lo más posible en distintas redes. Nos cuesta, eso lleva tiempo, de a poco iremos completando esos espacios. Sobre todo para que la comunicación pueda ser unida y vuelta, que haya sugerencias, que haya opiniones, que haya críticas. Entendemos que la participación es participación cuando hay protagonismo. Si se mira como si se estuviese mirando la película en un cine, bueno, por supuesto, es una de las cosas más lindas que hay, ir al cine y ver una película. Pero acá se trata de otra cosa.
No significa de esto que estamos diciendo que haya obligaciones de hacer un ida y vuelta. El programa intenta ser también un entretenimiento, un momento de relax, un momento de aprendizaje. Entonces, no todo el mundo va a querer comunicarse, pero sí queremos dejar la puerta abierta porque a lo mejor alguien escribe una poesía, alguien tiene un pequeño cuento, alguien tiene alguna música que quiera y desee que la pasemos, y bueno, ahí está la puerta abierta. Y sobre todo porque necesitamos las críticas construyen. Ya hablamos del pensamiento crítico la semana pasada. Después, por otro lado, queremos decir que tenemos un correo electrónico que es sonidos@escribentes.com.ar. Ahí pueden dejar textos, sugerencias también. Valoramos la opción epistolar tan rica en la historia de la humanidad en cuanto a creación. Hay cartas de filósofos, de científicos, de pensadores, de escritores. Y bueno, el correo electrónico ha venido a recrear esa forma de transmisión de la palabra, aplacada un poco después con los sistemas de pocos caracteres, ni hablar de lo que es el WhatsApp, que valoramos y usamos mucho, pero son herramientas que complican la comunicación y a veces la obturan. Después queremos tomarnos también el permiso de recomendar. Para lo que es información autónoma, independiente, después veremos, independiente de qué y autónoma de quién. La Red Nacional de Medios Alternativos, para no estar informándose por esas maquinarias gigantes de construcción de subjetividad, esos espacios donde fabrican personas, que son los canales tradicionales de televisión, los grandes multimedios. Queremos recomendar también a ANRED, que es la agencia de noticias Redacción, viejísima agencia de noticias, antigua, independiente, en donde, por ejemplo, en situaciones como las de estos días, y bueno, si uno quiere saber algo genuino de un conflicto, como por ejemplo el de Jujuy, y qué mejor que ir a esos lugares, en donde, lejos de mostrar sangre y autos dados vuelta, por ahí a lo mejor está la palabra de alguien que transita el conflicto con ciertos intereses, simplemente por estar viviendo en el lugar donde el día de mañana van a poner una mina, por ejemplo. Las repito, ANRED, que es anred.org en internet, Red Nacional de Medios Alternativos, que es rnma.org.ar, y de vuelta digo nuestra página, losonidosdelacalle.escribentes.com.ar. Después iremos dando más lugar. Tenemos otra página ahí media caída donde hay expresión política que se llama elmargen.com.ar. Vamos a ver si en el correr de este mes actualizamos ambas para estar más a tono con los tiempos. Desde el humedal de la zona norte del territorio querandí, transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio.
Los sonidos de la calle. Música y palabras. Estamos en Los sonidos de la calle, segunda y última parte del programa de este lunes. Vamos a escuchar un cover de un clásico de la banda Glicerina, el tema Amenábar de Spinetta Jade. Me paro y me saco el sombrero que no uso. Los chicos jovencísimos, imagínense ustedes en un bar, se sientan mientras viene el mozo, piensan qué pedir y estos pibes vienen y tocan esto.
Acabamos de escuchar Amenábar de Spinetta por la banda Glicerina, una banda de cover. La descubrí buceando en internet. Son voz y teclados Agustín Sosa, primera guitarra Ismael Colagreco, guitarra rítmica y coros Camilo Melace, bajo y coros Lucas Rodríguez, batería Fidel Pugliese. Según pude ver, son de Bariloche. Una banda impresionante, y dentro de un rato, después de un par de audios que vamos a tener, uno de Cecilia y otro de Isabel, recomiendo que tengan paciencia y esperen, se viene una versión de ellos mismos de Hipercandombe. Los sonidos de la calle, música y palabras. El nombre de la rosa es el título de una novela de tipo histórico y también de misterio y policial, escrita por Umberto Eco y publicada en 1980. Está ambientada en un monasterio al norte de Italia durante el siglo XIV y narra la investigación que debe llevar adelante el franciscano Guillermo de Baskerville y su ayudante Azzo por unos crímenes muy misteriosos que han ocurrido en el monasterio entre los frailes. Cuando el investigador llega al asesino, encontrará que es Jorge de Burgos, el bibliotecario del monasterio, que esconde un libro muy valioso que en realidad no ha llegado hasta nosotros, pero que en la historia sí fue hallado y ocultado. Es la segunda poética de Aristóteles, que trata de la comedia, el humor y la risa. Para que nadie lo lea, Jorge de Burgos envenenó las páginas, y así, si alguien accede al libro, al manipularlo se va a intoxicar, con el resultado de los crímenes ya ocurridos en el monasterio. Guillermo de Baskerville le pregunta al asesino por qué hizo eso. Y él, que es un monje riguroso y fanático, responde con estos argumentos, resumidos aquí. Porque este libro puede trastocar la visión de Dios. Porque la risa es la debilidad y la corrupción de nuestra carne. Es la distracción del campesino y la licencia del borracho. Hasta la Iglesia, en su sabiduría, ha permitido el momento de la fiesta, del carnaval, de la feria, y de esta manera la risa sigue siendo algo inferior, amparo de los simples después de las comidas y de haber vaciado todas las botellas. Pero en este libro se invierte la función de la risa, se la eleva a arte y a filosofía, y podría enseñar al aldeano a liberarse del miedo al diablo. Cuando el aldeano ríe estando borracho, le parece que ha invertido las relaciones de dominación y cree que es el amo, pero este libro podría enseñarle a legitimar esa inversión. Por un rato la risa distrae al aldeano del temor, pero la ley se impone a través del miedo, que es al final el miedo de Dios, y este libro podría mostrar a la risa capaz de aniquilar el temor y así convertir en risibles a todas las imágenes más santas y venerables y al imprescindible miedo a Dios. Tuvimos la palabra de Isabel Garín sobre la novela El nombre de la rosa, de Umberto Eco, nombrando a la risa como elemento de libertad, como elemento de desacralización. Un rato antes habíamos leído que al derribar esa idea de lo divino, idea creada como consecuencia de las penurias en la vida social, material, histórica, el eje, una vez derribada esa idea, el eje, el centro, volvía, no me animo a decir a su lugar natural, volvía a la cotidianeidad, a la inmediatez de la persona individual, la persona colectiva, da igual. Y ahora pensamos y nos preguntamos, ¿y qué pasa con los comunes, con las personas corrientes? ¿Qué pasa cuando está esa motivación a trascender, a ser originales, innovadores? Bueno, no hay un mandato.
a la originalidad. Pero también recrear, combinar, reproducir, pueden llegar a ser acciones sublimes, maravillosas. Y así no lo sean. La vida no tiene por qué ser algo trascendente todo el tiempo. Estamos acostumbrados a que solamente son importantes las personas que transitan altares y quienes caminamos por veredas, por senderos, por huellas, por la ladera de una montaña. No tenemos bastones de mando y sin embargo tenemos la posibilidad de vivir una vida rica, plena, tomando lo que tenemos, intercambiándolo, recreando. Fijémonos los temas que escuchamos. Bueno, el tema que escuchamos, Amenábar, de estos chicos. Y vamos a ver, dentro de un rato vamos a escuchar Hipercandombe, de Charly García, por ellos mismos. Hay que meterse con los próceres, con Spinetta, con Charly. Y sin embargo lo hicieron y crearon algo maravilloso. Pero tuvimos la posibilidad de charlar un poquito de estas cosas con Cecilia en una de nuestras conversas, de nuestras microconversas. Y nos decía esto. Las personas no podemos ser todas talentosísimas como para desarrollar en profundidad una línea del arte o una actividad en nuestras vidas, pero por ahí las personas sí podemos apuntar a la plenitud y a cierto grado de felicidad en comunidad con otras y fomentando esa felicidad y esa plenitud en otras personas. Si buscamos esto que Bifo Berardi dice, y que a mí me parece maravilloso, que es fomentar en nuestras vidas y en las comunidades el arte, la expresión del arte y el consumo del arte, la educación, los niveles, el deseo de acceder a altos niveles de educación y la práctica de la terapia. Lo dice así de modo general, pero sería como, o a mí se me ocurre traducirlo como el autoconocimiento, ¿no? La búsqueda interior como para que ese conocimiento y esa refinación del espíritu, que podría ser también la del cuerpo, nos lleve a las personas comunes, a la media, no me animaba a decirlo, pero a la media de las personas, que no desarrollamos ningún talento en profundidad ni especial, a niveles de madurez y de crecimiento personal y comunitario. Quiero empezar presentando a los músicos, que son unos genios. Quiero empezar a presentar a Fidel Pugliese en la batería, a Lucas Rodríguez en el bajo, a Camilo Mellaz en la segunda guitarra, a Ismael Colagreco en la primera guitarra y a Emilia Agustín Sosa en el teclado.
Escuchamos por Glicerina, una banda de covers de Bariloche, Hipercandombe, de Charly García, tema que está en el disco Películas de La Máquina de Hacer Pájaros. Y estos chicos se animaron a recrear una versión impresionante. A continuación voy a leer algo propio. Los sonidos de la calle, música y palabras. Pétalo violeta. Una joven mujer camina por las calles arboladas en un barrio sereno del oeste. A su espalda, desvaneciéndose, quedó una tórrida avenida. En su andar, un bosque urbano de plátanos y jacarandás suaviza la luz del sol que alcanza las veredas. Las casas bajas descansan en su siesta. Los edificios parecen reclinarse. No hay automóviles. Las cuadras que suceden hacen un camino de sinuosos tornasoles. Es una marea tintineante de hojas verdes y ramas enlazadas. Los gorriones ya no escapan de la gente. No se oyen voces. Imagina el sonido de un tren cercano al arribar a la estación, lentamente, para no quebrar la calma. En un taller, un hombre medita en su rincón solitario. Lucía llegó despacio, atravesando aquellas pocas cuadras de pasos atenuados, nítida y airosa. Alcanzó la dirección que llevaba en su memoria y pulsó el timbre que debía tocar. Se anunció sin nombrarse y buscó en su inmediatez algo que hiciera de espejo para verse. Un enorme vidrio que era puerta devolvió su imagen entera. Así se acercó lo suficiente para confirmar una tenue sonrisa. Recorrió su remera blanca y separó con las yemas de sus dedos un pétalo violeta arremetido por el viento. Sintió pena de borrar ese detalle casual. Aflojó sus hombros, relajó las manos. Un grueso cuaderno y una pequeña cartera eran todo el equipaje que llevaba. Dentro del edificio, un pasillo culminaba en la puerta que ocultaba el ascensor. Un pequeñísimo cartel de números verdes contaba los pisos que el descenso del coche iba descartando. Ella restaba desde el umbral, despreocupada y sin tiempo, sin medir el tiempo. Solo contó números. 4, 3, 2. Se sintió libre, especialmente esa tarde. Eso pensó distrayéndose por un instante. Al volver a la escena, Hernán apareció de golpe tras su imagen del espejo improvisado. Los cuerpos parecieron fundirse en el reflejo. Tal vez un adelanto. La enunciación en imagen de un simple y fuerte deseo silenciado. Él llevaba ropas claras, como una señal. Se saludaron con un beso y recorrieron la entrada en 3 o 4 pasos con sus ecos, sin hablarse. En el ascensor se rieron cómplices por las voces que llegaban de un departamento. Eran 2 ancianas, algo sordas, en vanos intentos de entenderse mutuamente, sin saber del mundo real, ajenas. Un piso antes de bajar, una ventana semiabierta dejó llegar una canción. Luego el edificio parecía deshabitado. El sol que se filtró apagó levemente la oscuridad del pasillo. La puerta se plegó hacia la nada con un leve ruido a metal y un perfume de café los recibió en el departamento C del piso 7º. Entraron sin apuro. Ella apiló su cuaderno sobre los papeles de una mesa que no estaba vacía. Un puñado de semillas de trigo formaban un dibujo matemático. Había un libro nuevo y objetos de metal que le resultaron indescifrables. Lucía se mantuvo de pie. Miró con atención en un estante con discos de música variada, mientras Hernán servía 2 tazas grandes con café y terrones de azúcar. Eligió la música y por fin se sentó. Una olea de chocolates se desgranó en diminutos pedazos sobre la mesa limpia, recuperados al instante por las mismas yemas de los dedos que apartaron aquel pétalo violeta un rato antes. Por un momento, la atención se centró en las golosinas, hasta que solo quedaron 2 bollitos de papel naranja y su interior metálico con restos de cacao, todo sobre un cenicero sin uso. Habían sido joyas en ofrenda ya devoradas, sin magia ni ritual. No hay golosina que no sea efímera, pensaron sin decirse. Conversaron un buen rato sin acordarse ni de la música ni de las palabras que poblaban sus cuadernos. Tampoco importó el tiempo de las horas, ni el tiempo del buen clima. Fue en esos instantes cuando ella miró hacia la vasija con café, y sin quererlo, dejó ver su cuello desnudo y frágil. Ese gesto vulneró el ritmo de los latidos del corazón de Hernán.
Parecía comenzar la cuenta desde ese preciso momento, el cero primordial, a la inversa de la cuenta del ascensor. 0, 1, 2. Acercaron sus sillas apenas unos centímetros hasta formar 2 rombos unidos en los vértices. Nunca notaron la simetría. Tampoco percibieron que un viento suave entró por la ventana. Lucía miró a Hernán a los ojos para nombrarlo suavemente. Hernán la acarició en la mejilla de manera tramposa, porque hizo que ella descansara el cuerpo tibio en esa mano que ahora tomaba su cara. Se besaron en la boca, labio contra labio, sin mediar palabra, sin necesidad de decir amor, sin más necesidad que ese presente de fervor y manos tumultuosas. Largos minutos después, los cuadernos reemplazaron a las tazas y los besos. El silencio fue borrado con costosas pronunciaciones en griego, inciertas, nunca confirmadas. Costaba creer que la letra Z fuera la sexta en orden, o dudaban del porqué de los símbolos, de los 2 símbolos de las sigmas. Lucía dibujaba en los márgenes las formas en cursiva, desparramadas en una constelación indescifrable. Estudiaban el idioma griego desde las copias de ajados apuntes, desgrabados mucho tiempo atrás en aulas perdidas, imposibles de imaginar de alguna escuela. Ni sabían cómo los habían conseguido. Marcaban el sujeto, el predicado, señalaban el verbo, iban al diccionario y daban sentido a la oración. Anotaban palabras y se sorprendían de las etimologías ocultamente familiares. Al menos 2 horas, 2 cafés y 3 o 4 páginas leídas. Recién allí hablaron de sus vidas. Aún no sabían cuánto más pasarían juntos, si habría una noche y un amanecer. Tampoco importaba. El balcón trajo sonidos perdidos de la ciudad. La noche trajo rugidos de automóviles que parecían huir y ruidos del tiempo. Dejaron el griego y pasaron a las imágenes. Lucía derramó una colección de fotografías en una mesa de vidrio. «Eikon», dijo ella en su despliegue. Así pasaron un rato separando las que debían analizar, que eran de flores y árboles gigantes. El sonido de una trompeta muy bien ejecutada retornó a la secuencia cuando el vidrio de la ventana se cerró, alejando el fresco de la noche, y en ese acto los mundos se escindieron. La imagen de un jacarandá en un campo de amapolas sobresalió entre las fotografías desplegadas. Inexplicablemente, un texto en caracteres nunca descifrados esperaba paciente por algún lector en su dorso amarillento. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Como estamos llegando al final, quiero aprovechar para una recomendación. Una plaga de langostas vuela directo hacia Villaverde, un pequeño vergel pleno de vida y de diversidad. La familia Valverde, un matrimonio de felices campesinos, comienza su día desconociendo la tragedia que se avecina. La campesina presiente una desgracia, pero su esposo no le cree. Se pone a comer aceitunas y escupir los carozos. El guardaparques duerme la siesta en su gabinete. Los pájaros cantan, las lechugas crecen y las langostas se acercan a devorarlo todo. ¿Podrá salvarse Villaverde de su funesto destino? ¿Podrá ocurrir algo que evite la tragedia? De lo contrario, aquel paraíso llegará a su fin. Esta es la sinopsis de la obra Verdadera Verde, de Liliana Bodoc, y la compañía Tres Gatos Locos la pone en escena todos los sábados a las 16 horas. Es para chicos, es para grandes, es para entretenerse. Es impresionante, tiene una apuesta que realmente impacta, maravilla lo que es la interpretación, maravilla lo que es el diseño visual, las luces, ni hablar del sonido y la musicalización. Después voy a dar los nombres con más detalle. No, bueno, los digo ahora. La interpretación está hecha por Juan Gabarra, Leticia Torres y Néstor Navarría. El diseño del sonido y la musicalización es de Fernando Serra. El diseño lumínico, la operación y la asistencia de dirección es de Fernando Raíces. El diseño visual, la realización de vestuarios y objetos es de Alejandro Bamonde y Cristian Cabrera. La realización de marioneta es de Blanca Vega. El diseño gráfico es de Agustín Rolando. La dirección general y la puesta en escena es de Galileo Bodoc. Y los textos son de Liliana Bodoc. Les recomiendo
Dura 1 hora y se da en el Teatro Hasta Trilce los sábados. Es ahí en la calle Massa 177, en el barrio de Almagro. Con esto llegamos al final. Nos vamos a despedir hasta el próximo lunes. Le queremos agradecer a Radio Carpincho por darnos el lugar, el espacio, la libertad. Invitamos a que visiten el canal en YouTube, a que escuchen el resto de la programación. Bueno, quiero agradecer a Cecilia Pozo, colaboradora permanente, a Isabel Garín, que se integra para colaborar con su voz, sus textos y sus aportes. Y nos convocamos para el próximo lunes con más música, más pensamiento, más poesía y más afectos, por supuesto.